أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP group, ŋa ali kontoŋ. M be moo bee tentu la baake, m be ali jayi la. M be groupoo diŋo bee kontoŋ na, aniŋ bankoo diŋo bee, banku diŋ kendoolu biriŋ Gambia bankoo kaŋ up to diaspora, n na kontondiroo be ali bee. Yoo, comme ça, ŋa Amadu Ba la kaccaalu le moyi, a la bankeelu, a be meŋ bankee kaŋ. Ndeysaan. Muŋ na Amadu Ba, ali ko 2016. Ntolu niŋ Amadu Ba bee loota jaŋ ŋa meŋ kele. Amadu Ba ko bii a ka wo le faasaa. Ɲiŋ Amadu Ba meŋ ye a loŋ ko 2016, Ousainou Darboe wo le ko a ye ko ŋa finti. Aniŋ i ye fintoo fo, biriŋ fanoo keta a ye kullaa baayi. Biriŋ wolu be finti la, a ko a ye Mister Darboe ŋa fintoo baayi. Feŋ te fo haaɲibaliyaa. Wolu naata finti, fintoo keta, fintoo koolaa bankoo bota. Biriŋ bankoo bota, Amadu Ba naata. Ndeysaan. Hadamadiŋolu ka faliŋ. Hadamadiŋolu ka faliŋ. Bari Amadu Ba, ali ali hakkiloo tu, ali be diyaa kono. Luŋ be sii la ali te tara ɲiŋ diyaa kono de. Doolu le tarata ɲiŋ sistemoo kono, i be diyaa kono. Haa, wolu jamaa baalu bi jee bii maŋ tara sistemoo kono. Anduŋ kunuŋ meŋ tarata ɲiŋ bankoo kaŋ, a tarata diyaa kono, a tarata diyaa kono, fo a ka a faŋ ke mansakewo ti, a ko ate le be kele kinti Gambia bankoo kaŋ. Meŋ maŋ tara n na taarikoolu kono, a ko a lafita wo le la. Ndeysaan, wo bee puru semboo. Haa. Amadu Ba, i ɲanta le i ye diyaamu ɲaa, i ye a jiibee kumoolu niŋ i be a fo la jaŋ niŋ i ka i bondi. Amadu Keebaa le mu ti ka kumoolu jiibee, ka kumoolu kesi tenteŋ. Ndeysaan. So, i ko i ye power use Gambianoolu kaŋ. Ndeysaan. Allahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haa. Biriŋ ate Amadu Ba diyaamuta, Pa Ousainou naata diyaamu, wo luŋ Amadu be kamfaariŋ fo a daajio ka sari nte faŋo kaŋ. Nte meŋ be looriŋ a daa la jee ŋa fulaakoo muta. UDP fulaakoo, fo n ka a finjaŋ finjaŋ a ye. Biriŋ Pa Ousainou naata, maayikoo bee be ragereriŋ. I bee diyaamuta nice bari Ala. Kiitii teelaa mansoo jul jalal wal kiram. Biriŋ Barrow naata waatoo meŋ na maayikoolu canta ŋa ɲiŋ jiibee. N ko a ye i maŋ kuu je foloo. Président muumee, wolu niŋ a ye wo jiini baa kataŋo duŋ, wo jiinoo meŋ ka muta ko booto kurutoo, wolu niŋ a ye wo duŋ. Haa. Wo jiinoo, tubaaboolu la wo jiinoo, mennu ye a loŋ ko, ŋa a miira a ye fo odariŋ ne Keba ye wo dedaa ye baŋ, ko nte maŋ a kalaŋo loŋ. Parce que jiinoo be yaba yabariŋ ɲiŋ bala ɲaameŋ. Ŋa a miira a ye oda le ke. So fo i ye oda ɲiŋ ne tambindi a la baŋ, I don't know. Fo i mistake tara baata la size te meŋ ti ba ye wo dii a la, I don't know. Fo biriŋ a taata bitikoo to fanaŋ, a la size mu meŋ ti, a maŋ wo loŋ, a ye ɲiŋ big size la. Ŋa ɲiŋ na la big size jiibee, ŋa ɲiŋ konobatoo jiibee ɲiŋ Barrow Youth Movement T-shirtoo kono. Ŋa ɲiŋ na kaapoo jiibee, ŋa ɲiŋ ɲaa class doo le, length doo le be a ɲaato, wo lengthoo i ka a miira ko hani. Doo le, nte bota red carpet kaŋ, ŋa n na fulaakoo wrap up. Ŋa sila, way moolu ko i ɲa kata, n ko i n ka seede. Nte ka taa, ɲiŋ te diyaamu la n daa. Niŋ i ye maayikoo lipa, moolu naata, n ko alitolu maŋ kuu je foloo, ali be ɲiŋ maayikoo lipa la jaŋ fo a ye faa dakki. Maayikoo ye tiɲaa ɲiŋ, maayikoo a te work noo, a te régler la noo. Nte ŋa siloo muta, nte taata wo to, Barrow maŋ naa la kuwolu labaŋ nte ɲaa la. Ŋa a miira nte be futa la Westfield doroŋ. Ŋa naa a moyi a be tambi la. Haa, wo ye a tara nte cross la faŋ. So, a diyaamoo siyaata, ali ali hakkiloo tu Amadu Ba. Ntolu niŋ atolu ye meŋ kele, ali kana soŋ wo ye muru naŋ, ka a fo ko mansa be semboo le jaayi la moolu kaŋ. Ali a loŋ ko mansa faŋo be luwaa duuma le. Niŋ i ye a je niŋ moolu ye mansa samba kiitiyo la, mansa maŋ gaɲee meŋ na, a loŋ ko mansa ye moolu samba le unlawful le, meŋ niŋ siloo maŋ taa. So, muŋ ne be wo to, muŋ ne ronta wo to? Niŋ moolu ye i la ɲantoo soto, bankudiŋolu ye, bankudiŋolu maŋ ɲaŋ na i la ɲantoo soto. Billahi, niŋ changes keta, m be ali bee konti bo la ɲiŋ ne la. I ye a loŋ UDP nkoolu mistake baa le keta. Mistake wo le keta. Niŋ m be a fo la mistake wo keta 2016, 17, mistake baa le keta. But ŋa naa saataa le a ye seneyaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amadu Ba ko i ye semboo ye jaayi. Semboo te jaayi noo la, luwaa fanaŋ, hani président a be luwaa ye duuma le. Kono ite faŋ ka wo diyaamu siifaa le fo. Président be luwaa ye duuma le. Président maŋ tara luwaa ye santo. Président bee be luwaa ye duuma le. Hadamadiŋo bee be luwaa ye duuma le. Woto Amadu Ba meŋ ka kuma kunuŋ, Meŋ ka a fo ko bii niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo keta teŋ, Alhaji Ousainou leŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo beta teŋ, UDP leŋ, biriŋ ŋa falindiroo ke. Bari nte jaakalita de, Gambia diŋo, m be ali hakkiloo bulandi la. Luŋo meŋ taata Buuba zone to, n ko Gambiyanolu ko victory celebration o. Barrow niŋ a la moo dantaŋolu ko youth movement mu kidimandoo le mu. Yoo, bari, i ye a loŋ a saasata ko victory celebration o le mu. Yoo, bari biriŋ n taata jee wolu ŋa ɲiŋ je a ye dendikoo duŋ, a la musu fuloolu ye dendikoo duŋ, foɲoo ye m maa. Mutu wolu ŋa te Amadou Ba, ali n lamoyi de, wolu nte be looriŋ red carpet o kaŋ. Wolu nte be looriŋ red carpet, wolu Amadou Ba kuma ɲante ɲinte de. Wolu Amadou Ba faŋo be kamfaariŋ. A ko niŋ meŋ ko ite Ousainou je la, Ousainou ne ɲiŋ bataa bee ke, niŋ meŋ ko ite UDP je la, UDP le ɲiŋ bataa bee ke, niŋ meŋ ko i be ke la teŋ, i be tiɲaa la le, i be feŋ ke la teŋ. Nte Amadou la tooɲaa fo danta woluŋ Buuba zone le to. Nte maŋ naa Amadou Ba moyi a ka kuma kendoo fo koteke. Haa, biriŋ nte maa loŋ i ye muŋ ne dii ate la. Biriŋ i ye ate promise i ye palaasoolu dii a la, Amadou kuma ɲaa falinta. So a be ko Amadou ka kuma a la ŋunkiliŋ interest o la. Gambia. Amadou Ba, ali ŋa Gambia je. Amadou Ba, ali ŋa Gambia je. Gambia le warata ntolu niŋ atolu bee ti. Haa, bari ndeysaan, a balafaa warata, niikuyaa warata. A ko waati wo waati niŋ i ye mansa samba kiitiyo la, mansa buka boloo soto. Mansa ɲanta taa la kiitiyo la, a ɲanta moolu samba la meŋ na. Niŋ a maŋ wolu samba ɲoo la, ali ko joojoolu niŋ looyaalu fanaŋ ye semboo jaayi ntolu kaŋ. Fo wolu me kari i la dookuwolu la. Meŋ mu tooɲaa ti, i be wo le ke, niŋ mansa maŋ a keekuu, i be a fo la mansa ye ne i maŋ a keekuu. Bari mansa fanaŋ te a jiibee la ka lawful, ka semboo jaayi moolu kaŋ. Unlawful ka a taamandi moolu kaŋ, a te ke noo la jaŋ. So, ali be wo le understand na, Amadou Ba, luŋ be sii la ɲiŋ bankoo be faliŋ na le. Amadou Ba, luŋ be sii la Barrow be bo la ɲiŋ mansakundaa le. Ndeysaan. Kunuŋ moo be a fo la n ɲe ko n ɲe niŋ i futata Amadou Ba ye buŋo meŋ loo. Amadou Ba, biriŋ kunuŋ Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ waatoo meŋ na, Amadou Ba, ite ye tourism ke le fo i tiyolu buluuta tourism. Amadou Ba maŋ kutu tey noo tourism kono. Amadou Ba, i tarata jee fo i tiyolu furakasita. Bii i ye naa naŋ, n na bankoo kodoo, i fankamayaata wo la. Bii ite ko semboo le ɲanta jaayi la ntolu kaŋ. Ali me miira kunuŋ meŋ tambita jaŋ. Kunuŋ moolu ye meŋ ke le jaŋ, niŋ ali bee. Bii ali ko m be bula la wo le kono. Bari ndeysaan. Bii moo ka ɲina ɲiiɲaa le, i ye ɲinnu mennu bee je, bee be kuma kaŋ teŋ de. Ŋa a moyi, niŋ i ye a moyi, Ousainou ye ɲiiɲaa mennu bee ke ɲinnu ye, Ousainou niŋ ɲinnu jaarata mennu ye doolu buutee prisinolu kono, i ye i ɲaalu teyi. I ye doolu taa, i ye wolu muta, ate Amadou Ba problemolu soto, ɲiŋ Ousainou ne taata ke i la looyaa ti. Ndeysaan. Amadou Ba wolu ɲinata wolu bee la le. Ndeysaan. Bii niŋ i ka wolu remind faŋo, i ka i la mind call naŋ pour i ye wolu kuwolu taa i ye a bula i la memory le kono. Ndeysaan, Diibato Dumbo niŋ Tony Diya kono. I ɲinata wo la. Biriŋ Yaya Jammeh ye ɲinnu handcuff jaŋ, ka taa i findi prisinolu to. Ɲiŋ Ousainou Darboe keta ɲinnu ye looyaa ti ka i bula nuŋ ka i free. Hani ɲiŋ Halifa Sallah wolu ka taa wolu doolu te keeriŋ bii. Haa, ndeysaan, bari Pa Ousainou wo, ndeysaan, Ala be a joo la le. Haa, Ala be a joo la le, wolu ŋa ɲiŋ je. Labaŋo Du Sano Conteh ŋa bo red carpetoo kaŋ. Aniŋ Lamin Cham, n ko i ye ɲiŋ red carpetoo ko haa. I ko jamaalu ka naa loo jee ko President Barrow. N ko i ye ko niŋ nte bota ɲiŋ red carpetoo kaŋ, i se a loŋ ko nte maŋ ke diŋ barakariŋo ti. N ko i ye nte ye n na kartee fayi Barrow ye, ŋa n na kartee joloŋ Barrow ye. Bii Barrow meŋ ka naa loo ɲiŋ red carpet, fo Barrow be feseyaa la nte ti. Nte maŋ bo wo red carpetoo kaŋ. Journalistolu faŋo niŋ nte ɲoo boka wo dulaa to. Sister Barrow la fulaa ko, n ko i ye jaŋ. M be keloo ke la waatoo meŋ na, m be bataa la waatoo meŋ na Barrow ye, atolu damaa baalu be laariŋ daa koto, niŋ i ko ali ye news faŋo safee a kendemaa, ali te soŋ na a safee la feŋ te fo silandaa. Wallahi billahi, m maŋ bo red carpetoo kaŋ. N ka meŋ saata, Lamin Cham tuloo be tara la naŋ, Du Sano tuloo be tara la naŋ. N tarata looriŋ rek, n ko a ye meŋ ye i kii, a fo wo ye naa naŋ. Because i ye moo le kii naŋ n kaŋ, n ko a ye meŋ ye i kii, a fo ate faŋo ye naa naŋ, a ye naa nte bondi ɲiŋ red carpetoo kaŋ. Bii wo Amadou Ba le ka kuma teŋ. Biriŋ ate diyaamuta le, a diyaamuta. Fa Ousainou diyaamuta. Nte naata siloo muta, bari wo la diyaamu biriŋ ŋa a jiibee, wo ka naa diyaamu, mayikoo be caŋ na, mayikoo be caŋ na. N ko a ye i maŋ kuu je foloo de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, comme ça, niŋ i ye a je n ko 2016-17 tiɲaaroo keta. Because 2016-17 bankoo falinta waatoo meŋ na, Wo time wo i ye ɲiŋ moo kuruŋolu minnu ye a je i be sistemoo kono teŋ, wo moo kuruŋolu bee ɲanta bayi la sistemoo kono le. Wo moo kuruŋolu bee ɲanta bayi la sistemoo kono. Bari mistakeoo keta daameŋ fanaŋ, n na ɲiŋ alifaalu doolu bi jee, jamaalu bi jee, ko n kana changes te ke la, n ka nte moo bayi la sistemoo kono. Moo kuruŋolu ɲanta bayi la sistemoo kono. So wo le ye a tinna moo kuruŋolu naata, i ye semboo jaayi n kaŋ, because itolu naata, itolu la missionoo mu meŋ ti, either itolu ye ntolu clear, haa, bari ntolu ŋa itolu clear, either wo itolu ye ntolu clear. So ntolu maŋ soŋ itolu clear la, itolu naata ntolu clear. So n ko ɲinnu naata semboo soto ɲiŋ mansakundaa kono teŋ ne de. I naata ntolu bondi jee. So a keta wo le ɲaama, bari niŋ a tara n sonta ɲoo ma nuŋ, changes keta waatoo meŋ na, ɲiŋ moo kuruŋolu minnu ye a loŋ ko bii i be kampaŋ kampaŋ na ɲiŋ mansakundaa kono, wolu bee ɲanta bo la sistemoo kono le nuŋ. Billaahi, teŋ nuŋ moolu la keloo a be diyaa la, a te ke la ɲiŋ ti, a te ke la ɲiŋ niikuyaa ti, niikuyaa bambaloo, a te ke la wo ti. Haa, bari a jiibee bii mennu be sistemoo kono, kunuŋ mennu be sistemoo kono, bii hani bii wolu le be sistemoo kono. I maŋ tara a somayandi kaŋ banku diŋolu kaŋ, ka a kandindi doroŋ, ka a kandindi doroŋ. Bari niŋ ŋa a tara duŋ ali fanaŋ sonta moolu ma, n ko ali ŋa falindiroo ke, moolu mennu ye a loŋ ko i ye moolu toora ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye kuu kuruŋolu ke bankoo kaŋ, punishmentoo ɲanta laa la i kaŋ, i ye bondi sistemoo, ali ka a te ke la. Wallaahi, niŋ n tara n sonta ɲoo ma nuŋ, bii m be meŋ kono n te bula la a kono. Atolu ye ŋaniya ɲimmaalu soto, atolu ko ŋa ɲina. Bari i maŋ a je bii itolu ye ŋaniya jawoo soto, i naata i ye n clear. Bii a fele ŋa keloo ke, hani bii ntolu maŋ dahaa nuŋ. Anduŋ saayiŋ ɲanta n tara ntolu dahaata. Bari hani bii m maŋ dahaa, niikuyaa le mu problème, niikuyaa problème, niikuyaa problème. Balafaa warata, niŋ i ko Amadu Ba le fanaŋ ka kuma teŋ. Ate wo naata waati wo waati, ate ka rimbaŋo le boyi. Ate buka kuu taa meŋ be dedaa la, meŋ be bankoo diŋolu seewoo la. A balafaa warata le de. A balafaa warata baake niŋ i ye i miira ɲiŋ kuwo niikuyaa ka futa i daameŋ. A ka i lafi i la suutoo siinoobaliyaa niŋ i la kuwolu bee le boŋ tiɲaa la. A maŋ diyaa, a maŋ diyaa. Ɲiŋ siifaa wo kaɲo. Minnu ɲanta ke la ka tara bii, ka tara bankoo advice la kuu kendoo doroŋ na, ka tara peresidaŋo yaamari la kuu kendoo doroŋ. Bari ka tara peresidaŋo taa la ka a fatiyandi moolu kaŋ, ka a fo a ye ko i be semboo le jaayi la banku diŋolu kaŋ. Ɲiŋ moo siifaalu le ka loo i ka wolu fo bankoo ɲaatonkoo daa, banku diŋolu. Balafaa warata. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ le Binta Dabo, die hard of UDP, kumoo maŋ diyaa, niŋ ŋa a tara duŋ fanaŋ maŋ a fo ko, ali si yamfa n ye, ali abaraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Binta Dabo, die hard of UDP group, 100%. N na moo bee kontoŋ, n na ali tentu baake, n be ali jayi la. Comme ça, ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, bii duniyaa, a tooɲaa fo maŋ diyaa, ndeysaan. Bii tooɲaa ite ka a je le doroŋ, nte la side rek, nte la side rek. A beteyaata, a maŋ beteyaa, n na side, a ɲimmaa doroŋ, a ye tara fo la. Hani a beteyaata, sorry, hani a maŋ beteyaa, n be a nice-indi la le. A te taa la noo, i ye a loŋ ɲiniŋ, moo kendoolu niŋ moolu minnu ye a loŋ ko daŋayi waaru, ɲiniŋ ye i fataa. Haa, ɲiniŋ ye i fataa. I ye a loŋ hani yaa, niŋ a maŋ tara beteyaariŋ, a si a taa i fo. Haa, aniŋ meŋ fanaŋ maŋ beteyaa. Bari saayiŋ bii moolu n ka a je niŋ i ko i be kumoo fo, kaari wo, kana i faŋo nuŋo kono taa, i ye muroo taa, i ye a bula jee, i be a wuya la. I be i konoo fara la meŋ na, i be a wuya la, wo mu ɲiŋ ne ti ko, wo le niŋ i ka taa i faŋ tiɲaa, ka moo tiɲaa, ka i faŋ tiɲaa. Meŋ maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. Faniyaa, faniyaa laa kaŋ aniŋ kuruyaa niŋ kuwo bee. Haa, wo de, wo ka i faŋ ne taa, i ka muroo taa. I ka i konoo fara, ka i nuŋo wuya naŋ. Haa, niŋ i ka i la moolu tiɲaa, i ka i faŋ tiɲaa. Haa, faniyaa kaŋ. Bari niŋ tooɲaa kaŋ te wo, a si ti jee. So, lamoyiroo fanaŋ fo ŋa lamoyi ɲoo ma le, ŋa soŋ ɲoo ma, n si naa loŋ n be mennu fo la, n be munne le jaabi la. Haa, bari niŋ i ko nte te lamoyi la, a tara kunuŋ niŋ i ko kiri i niŋ boroo, bii n maŋ kaaɲaŋ, anduŋ n te kaaɲaŋ na fanaŋ. Haa, hani alikiyaama n be ɲoo daŋ na le. Haa, wo le a tinna mooyaa baara de, baara kendoo, mooyaa baara. Haa, mooyaa baara. Fo Ala si n bee kanandi, Ala maŋ n bee bula la kiisamoolu kono, ka n bee so Jannatul Firdawsoo la. Ka n tanka kataa la, ka n tanka jamfaa la, ka n tanka kuruŋolu ma. Haa, ali ŋa a kata de. Haa, ali ŋa a kata, politikoo le mu. A maŋ permanent friend soto, a maŋ permanent enemy fanaŋ, a maŋ wo soto. Haa, politikoo be wo le ɲaama, wo le ye a tinna nte ka n hakiloo tu baake. Politikoo bii i niŋ doo be kuu kiliŋ, saama i naata tara kuu kiliŋ. Yoo, bii duŋ i niŋ moo be kuu kiliŋ, saama wo be jana, a si naa i niŋ a ye tara kuu kiliŋ. I ye a loŋ ɲiŋ ne mu politikoo ti. So n be hakiloo tu la ɲoo la le, ŋa Gambiya jiibee, Gambiya le ate le warata ntolu bee ti. Wo le ye a tinna nte ka a fo moolu ye, niŋ a dadaata, a dadaata n kuŋo bee le ye. Bari niŋ a tiɲaata fanaŋ, a tiɲaata ntolu bee le ye. A tiɲaata ntolu bee le ye. Bari tooɲaa be daameŋ, niŋ a be kumoo kono fanaŋ, ali n si a lamoyi. Moo kana a lamoyi niŋ jusoo la. Tooɲaa kumoo niŋ a be fo la, moo kana a lamoyi niŋ jusoo la. Ali n bee ŋa a tenkuntoo lamoyi, ŋa hadamayaatoo lamoyi, ŋa hakiloo tu kumoolu to mennu ka fo. Jee le kummaayaata baake le. Bari niŋ i ko i be kuwo taa la niŋ jusoo la, i te lamoyiroo ke la, i te kuu doo ke la, wallahi, i si taa i bula kuu doolu kono mennu ye a loŋ ko i te a loŋ na i be kumoolu taa la, i be wokundi la ɲaameŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haa, bankoo kaŋ de, youthsoolu maŋ happy. Haa, youthsoolu maŋ happy at all. Wo mu tooɲaa le ti. Bari meŋ be tooɲaa fanaŋ fo la, niŋ m be tooɲaa fo la, haa, ali ŋa tooɲaa fo nuŋ Ala ye diyaa. Wo le Die Hard niŋ moolu fata de. Haa, tooɲaa wo le n na ɲiŋ groupoo. N ko Die Hard UDP 100%. UDP be kuu wo kuu to, m be wo le to, Ala ɲaato taa. Bari a la seyiŋ koomoo meŋ be wo samba la naŋ, wallahi Die Hard te wo to. Haa, suuta niŋ tili, wo le ye a tinna niŋ ŋa doolu moyi. Yes, this lady, the agenda she have and the agenda the UDP have, I think I have more agenda than ite maarii meŋ ka wo fo. Because nte, that's why I call myself Die Hard. People know me Die Hard. Wo time m maŋ a je UDP kono i ka meŋ kumandi Die Hard la, bii le Die Hard wolu siyaata. Bari kunuŋ, time meŋ Binta Dabo be a fantoo la a la Die Hard la, wo time UDP kono niŋ i ye a jiibee Die Hard kiliŋ ne mu. Puru meŋ ka a faŋ kumandi Die Hard la, meŋ ye foloo ye a too kumandi Die Hard, Binta Dabo. Haa. Bari bii a siyaata le, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa wo le duwaa, wo le mu n na duwaa ti fanaŋ. Haa, wo le mu n na duwaa ti. Alamaa Ala ye a bee sonoyaa. Alamaa moo wo moo be jamfaa kuwo to, nte Binta Dabo, nte ka a duwaa le, Ala wo Maarii Mansa Baa Mansa Kallankee, moo wo moo be jamfaa kuwo to. Maarii, Maarii Mansa Baa Mansa Kallankee, Juru Jalaali wal Kiram. Moo wo moo be jamfaa to, Ala maŋ i la jamfaa tiɲaa la. Ala maŋ i la jamfaa barkoo bo a la. Feere kuruŋolu, feere jawolu, dabari jawolu, korte jawolu. Moo wo moo ye a plan UDP kamma, Alamaa Ala ye i maarii dandi ka i tiɲaa. Haa, ka i waaɲaari, ka i la tiɲaaroolu ka i tiɲaa. Kana ɲiŋ patiyo soto noo, because ɲiŋ patiyo faata le, m bataata, n toorata, n ka ɲiŋ patiyo ŋa a bondi dimbaa le kono. N naata koteke patiyo ɲiŋ be taama kaŋ dimbaa le kono. Wo le ye a tinna n ka duwaa n na ɲiŋ alifaalu ye. M be duwaa la Alamaa ali mee la ɲaato, Alamaa Ala subhanahu wa taala ye meŋ daalu noo kaŋ. Ya Rabbi, ya Rabbana, keebaa kafoo moolu, UDP Die Hard, beginning to grassroots day one fo alhamdulillahi, fo moolu keebaayaata a kono. M be duwaa la ali bee, because wolu bee be ke la le ko Die Hard Binta Dabo, Die Hard Binta Dabo, Die Hard Binta Dabo, the 100% Binta Dabo. Patiyo le ɲaato taa m bee be tara wo, bari patiyo la seyiŋ koomoo. Oh, Alamaa Ala ye m bee tanka wo la. Ali ŋa n hakiloo tu, ali ŋa n hakiloo tu baake, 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 baake. Ŋa n hakiloo tu ɲiŋ fondinkee hadumeriŋolu mennu be hadumeriŋ. Moo si i hakiloo tu baake. Haa. Nte, Die Hard lem de, the UDP. Allahu akbar. M be looriŋ front line o kaŋ, ka a fo le mu, ka a bambandi, ka patiyo faasaa tooɲaa kaŋ. M be looriŋ wo to. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, Die Hard of UDP. A kumoo maŋ diyaa, niŋ ŋa a tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo kuu, ali si yamfa n ɲe, ali abaraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Binta Dabo, Die Hard of UDP 100% group, ŋa ali kontoŋ. M be moo bee tentu la baake, m be ali jayi la, ŋa meŋ tara daato, wo le mu n faŋo baarinkewo ti. Salif Minte, ŋa i kontoŋ, Salif, kumoolu beteyaata, kumoolu laakuuta, kumoolu hasayaata, i ye a fo ɲaameŋ a be wo le ɲaama de. Ɲiŋ bankoo la dimoo, a maŋ fo m bee ko, ndeysaan. Bii Gambia be ɲaameŋ, m bee le ye a je. Bari duniyaa a be teŋ ne de, Salif de. Bii moo morondiŋ niŋ i taa sooneeyaata, aniŋ i be a soto la daameŋ. Aniŋ kaari mu n na baadiŋolu ti, a be taa kaŋ kuu ke, a maŋ tara taa kuu kaŋ, bari m be a faasaa la. A ye jaŋ tiɲaa, a ye jaŋ tayi, a ye jaŋ kasaara.